1931 шықәсазы еиҿкааз ари ансамбль аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҿы иқәгылахьеит. Аԥсуа милаҭ рышәаҳәареи рыкәашареи ахәаԥшцәа ргәаҵанӡа ишнеиуаз изныкымкәа иазгәарҭахьеит. Москва имҩаԥысыз аконцерт аартын еицырдыруа аԥсуа кәашара «Ачара» ала. Уи иаанарԥшуеит аԥсуа чара амилаҭ ҵасқәа. Изныкымкәагьы иреиӷьу ақәыргыламҭа ҳәа иалыркаахьеит. Риазантәи аобласт ақалақь дуқәа рҿы ансамбль имҩаԥнагеит хконцерт. Ансамбль анапхгаҩы Уасил Царгәыш иажәақәа рыла, Москва ақәгылара агастрольтә план иарбамызт, аха аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа аҳәара аныҟарҵа, арҿиаратә гәыԥ зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит. Даараӡа ибзианы, даара, ишԥасҳәара, иахьабалакгьы атеатр иаззымкуа абас иааиҳԥылон. Ҳконцертқәа бзианы имҩаԥаагеит. Аиҩызара ҟалеит, агәыдибакылара ҟалеит, абанкетқәа ҟалеит, зегь ҳзыҟарҵеит, даргьы ааԥхьара раҳҭеит. Ахәаԥшцәа ирыдгылан еицырдыруа алирикатәи арлахҿыхратәи қәыргыларақәа. Аԥсуа артистцәа рықәгылара иахәаԥшит Москва инхо ҳџьынџьуаа рыдагьы, аҟабарда, ачерқьес, ашаԥсыӷ диаспора рхаҭарнакцәа. Аконцерт ашьҭахь Аԥсуа-черқьестә ассоциациа аиҳабы Тарас Шамба аусмҩаԥгатә еиҿкааҩцәа ҭабуп ҳәа реиҳәеит, даҽазныкгьы ижәытәӡатәиу ахылҵшьҭра змоу жәлар шҳакәу ахьҳаилнаркааз азы. Уи убасгьы иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Уасил Царгәыш ибзоурала ахьӡ шҳаракхаз. Аконцерт ахәаԥшразы имҩахыҵыз ирбаз гәахәарыла ирыдыркылеит, рнапеинҟьабжьгьы акыраамҭа еихсыӷьӡомызт. Урыстәыла аҳҭнықалақь аҟны иаҳзааз аԥсуа ҳәынҭқарратә ансамбль даараӡа аҵакы дууп. Рызегьы иҭабуп ҳәа даараӡа ирасҳәоит. Иақәшәазгьы ажәлар ианыҟоузаалакгьы аԥсуаа, аԥсуа жәлар ахаҿсахьа анаадырԥшуа шәаҳәарала, кәашарала, бзиала, гәырӷьала, иҭбааны иҟало Аԥсны ҳагымхааит ҳазегьы ҳахьыҟазаалакгьы. Москва инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа ныҳәак ишырзаҩызоу, анаҩсангьы урҭ реиҿкааразы аҭагылазаашьа шаԥырҵало. Саид Џьарсалиа, Нона Кәакәасқьыр, Стас Маслов, Аԥсуа телехәаԥшра.